أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي أنزلنا ماء من السماء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sukkuru marajaki ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napaturungengngi bosi karena maladde naparellu appatanetta. Tetapi di balik nikmat itu, ternyata bagi to mattarawe mancaji paccobai. Pa, tappa manessa makkeda makkura-kura lokka mattarawe nasaba bosi. Di satu sisi napurennui maladde patani, tetapi mancaji paccobai lokka ri tau meloe lokka mattarawe. Salawat pappasalama ikiring lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi iya engkae ripile ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah, na karena alebbireng ampe engkae nappunnangi Nabitta. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Majeppu engkae ri alena Nabitta uswatun hasanah. Wa innaka la ala khuluqin azim. Kada Puang Allah Ta'ala, majeppunna idi Muhammad engka tongaki mappunnangi ampe liwe lebbina. Mengejar dunia dan mengejar akhirat sesuatu yang seharusnya kita mampu menyikapi dengan baik. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Kejarlah kehidupan akhiratmu, namun jangan engkau lupakan mengejar kehidupan atau bagianmu untuk kehidupan dunia. Namun ternyata ku yattungka pikkirikiwi antara mallellung lino sibawa mallellung ahera, dunia ini kita kejar, iyewe lino ilellung, kadang dunia ini tidak adil untuk kita. Kadang dunia ini tidak adil untuk kita. Karena kenapa? Misalnya, yang berpeluang untuk sukses adalah kebanyakan orang-orang yang punya modal. Sementara ya de' gaga modala'na kasi, mancaji anak guru mi, isuro-suro mi, ya kan? Karena magai de' gaga modala'ta. Tetapi beda dengan mencari akhirat. De' gaga yaseng makkeda mega modala'na, cedde modala'na. Semua potensi yang Allah berikan kepada kita sama, pada-pada maneng mua. Dua aje, dua lima, dua mata, dua docili. Tinggal bagaimana kita menggunakan fasilitas itu. Jadi, ku mabbicara akhirat ki, tidak ada yang tidak adil. Karena peluang sama. Peluang sama. De' to nakkeda iyapa na malemma naruntu ahera tauwe ku engka otona. Karena tidak harus, walaupun de' tamangoto, weddingngi mallaleng lokka masiji e. Ya kan? Jadi, de' gaga syarat nataro Puang Allah Ta'ala makkeda, iyapa na malemma muruntu ahera'mu kalau engkau punya modal misalnya. Nah, bahkan kalaupun tidak punya modal, de' gaga modal lah misalnya, taruhlah misalnya makkeda meloki mabbangun masiji, orang mampu menyumbang, tapi idi aga nala pare. Na melo matommi engka bolata matu esso ri monri, tapi de' gaga sumbangatta. Atau engka, tapi cedde'mi. Mungkin kita khawatir makkeda genne moga je matu ya ibu kasi bola ero esso ri monri ku ta 2.000 mi rupiah. Toh, mungkin kita berpikir seperti itu. Engka maka wedding ibu bola kira-kira ku ta 2.000 mi, 5.000. Ya. Tidak sama orang yang memang punya modal, bahkan engka kan saji selletta sippa dua mi aga mebbui siddi masiji. Ye. Sippa tellu mi, bahkan engka natungkereng. Ye. Alalena mi mebbui, lolo tanah, lolo bangunan sampai selesai. Bahkan imamnya pun dia sendiri yang menggaji. Pekoni carana pale idi kasi de' gaga modalata. Ya kan? Na melo matommi makkuro. Maka ternyata engka mato fasilitas nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kalau engkau tidak punya modal, salah satu caranya supaya nabangung matommi bola matu Puang Allah Ta'ala ko esso ri monri, ya ku tissengngi makkeda melo engka paccarama, gatti-gattiki jokka. Ye. Iya ku yissengngi makkeda engka ceramah, mau digelar kegiatan ceramah, tissengngi makkeda melo engka gurutta maccarama, atau kegiatan apapun, intinya pengajian. Maka itu menjadi sebab juga nabangungengngi matu bola Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri. Iya. Membaca Qul huwallahu 10 kali. Qul huwallah mi wekka 10. Seddimi menne. Wekka 10 mi Qul huwallahu, nabangungeng tokki bola matu Puang Allah Ta'ala ko esso ri monri. Neraki mappangewang tauwe, na de'ni beti-beti, di? Neraki mappangewang. Atau wedding jaji de'ni sedding tappa mappangewangngi, tappa icaureng aleta, icaureng aleta, meskipun kita merasa bahwa saya ini benar, maka seddi to assabareng iyaro nebbureng tokki bola matu Puang Allah Ta'ala ko esso ri monri. Nigi-nigi lokka mabbere jama, cica-cica lokka mabbere jama, yebbureng to siddi bola ko esso ri monri. Wah, ternyata begitu banyak fasilitas assabareng wedding mato idi ilolongeng bukan menggunakan uang. Di? Tennia mo di ipake tapi ilolongeng mati ero alebbirengnge. Semisal, orang mungkin bisa, orang kaya mungkin bisa dua tiga kali ke tanah suci. Toh? Poleni Mekkah. Jokka si memang. Nala si memang hajjina. Bukan umrah, haji meto. Dua tiga kali, bahkan umrahnya sudah tidak terhitung beberapa kali. Tapi ternyata magani pale idi, namu ciceng de to nengka. Ciceng lagi de nengka. Oh, engka si fasilitas itarongengngi tanpa modal, tanpa uang. Aga, kuburani maccarama subuh tauwe, onroni cinampe, tajenni narapi tette 6, liwe-liwe cedde, assempajang sunat Isra ni dua rakang, pahalanya haji dan umrah. Tammatan, tammatan, tammatan. Tapi tafarjenga adampeng. Di banyak masjid sering saya sampaikan, tapi uperhatikan yaro, kupura matu maccarama subuh tauwe, oh, kami bawa 10 monro. Oh, ternyata kedengarannya gampang, toh, malemma tu yengkalinga, tetapi ternyata banyak orang yang mengabaikannya. Iya, banyak orang yang mengabaikannya itu de nale padahal. We, egana pa dui lipa addeppungeng ku loki menre Mekkah. Ku loki lolongeng ero haji sempurna. Iya, haji mabrur. Iya, nengka pale mattajeng-tajeng mene sitengnga jang. Ne ilolongeng appalanna haji sibawa umrah. Iya. Nah, sini tamatakke silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ku lino isappa, terkadang kita butuh tenaga yang kuat. Iya. Taruhlah misalnya, kita mau mendaftar sebuah pekerjaan, meloki mendaftar siddi jama-jamang. Engka fa sara, makkeda iya fa itarima ko kue ijazahmu. Toh? Iya fa itarima kalau berbadan sehat. Ya ko de musakke linge de wedding ko tama, misalnya. Taruhlah misalnya makkeda polisi ke tentara, ya, misalnya. Ya ko de tasakke linge, de weddikki itarima. Tetapi antara idi sibawa Puang Allah Ta'ala, de gaga sara nataro Puang Allah Ta'ala ero. Makkeda iya fa utarima sumpajammu ku engka ijazahmu. Toh? Ka de gaga. Berarti siapapun, namu de gaga sikolana natarima to Puang Allah Ta'ala sempajanna? Iya. Siapapun, de to nakkeda Puang Allah Ta'ala, iya utarimako sukkupo. Ye, lengkap manengpi misalnya karame-karamemu, lengkap pa ajemu, ya. Ternyata antar hubungan kita dengan Allah tidak menggunakan syarat. Itu, de gaga syarat nataro Puang Allah Ta'ala. Bahkan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ittaqullah mastata'tum." Lakukanlah ketaatan kepada Allah mastata'tum, sesuai dengan kesanggupan Anda, sesuai dengan potensi yang apa yang Anda miliki. Saya pernah lihat video di YouTube. De gaga ajena, de gaga limanna. Tapi melo lokka mabbere jama. Maggalelu utama, Pak. Maggalelu, umpamura ko rekese sumpangngero. Maggalelu, pappada ule-ule e. Idi nabayangkan ko de gaga ajena, de gaga limanna. Ye. Maggalelu utama. Ye. Kalau ifikiri kan, ini kan tidak ada, de gaga sara nabbere Puang Allah Ta'ala, makkeda ajeni ko mutama massempajang, Pak. De to mo musakke, ya kan? Misalnya, tapi tidak. Allah memberikan kesempatan yang sama kepada semua hambanya, apapun yang kita miliki. Ye, maga-maga keadaatta, natarima Puang Allah Ta'ala. Kehidupan di dunia ini kadang juga tidak adil, modelnya seperti ini. Contoh mi, de muga kejadian aku manye. Tau mafakke, tau makuttu, tau raji, tau kuttu, Biasanna gajinna pada-pada. Taruhlah misalnya per golongan, sama-sama golongan 3A, masa kerjanya sama, tapi ceddi raji, ceddi makuttu, daftar gajinya itu sama. Parjeka dampeng. Iya. Daftar gaji sama. Gaji yang diterima sama. Kalau tunjangannya sama, masa kerjanya sama, golongannya sama, maka gajinya akan sama. Di? Iyaro ku lino. Tapi Puang Allah Ta'ala de. Iya. Allah tidak memberlakukan sama antara tau mafatoe sibawa tau makuttue. Orang yang cepat datang secara otomatis akan mendapatkan pahala lebih besar daripada orang yang belakangan datang. Toh? Jadi tette beda mattaru. Ye, mulai dari detik, menit detiknya itu tette diperhitungkan. Dena pada-pada maneng appalangnge talolongeng. Ye. Siagaki koe hadere ri lalenna masiji, de gaga pada-pada appalatta, tidak ada. Karena kenapa? Yang pertama misalnya, langkah kaki dari rumah ke sini tidak ada yang sama. Ah, tentu itu sudah membedakan. Toh? Siddi-siddi akka aje, yokirengngi seddi deceng, ipatarakka seddi deraja, yaddampengeng seddi dosa. Ah, itu pasti tidak sama. Waktu kedatangan, waktu kedatangan. Ku engkani malaeka'na pajagana masiji monro-monrangi kuro, dia akan tulis berdasarkan jam, menit, dan detiknya. Itu secara detail. Maka tidak ada yang sama. Iya. Kunero monro adele'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyanatu namaderri majjallo tauwe, contoh misalnya, mengantriwi, alena ko diolo, napo dimonriwi runtu. Aw, mangaru tu. Ah, kadang kan maderri engka kejadian mappakkuro nasaba mungkin sianggota ga ero pajagana sehingga napacenri anggotana, majjalloni idi ko dimonri. Ah, kalau urusan ibadah de gaga urusan. Iya, siapa saja kesempatan untuk duduk di depan ini, iya, iya maneng melo tettok yolo. Semua kita berhak untuk hadir di sini. Kita tidak boleh mengklaim, de weddingngi klaim, makkeda aja lalo monro iye onrokku. Cuma idi'mi tu monro monrie, maderri masirini lokka monroiwi, nasaba toli esso-esso tita makkeda iyanu toli monro kuro, padahal sebenarna tacoba-cobami gare selle tudangenna, de tu namacai. Ye, tacobami, de namacai. Iye. Yakingngi. De na mungkin macai, Pak. Karena kita memang punya kesempatan yang sama. Iya kan? Pada-pada mana kesempatatta? Karena kenapa? Kuniro monro adele'na Puang Allah Ta'ala. Pokokna ku terlambakki engka, meskipun engkau selalu duduk di depan, tapi iya ku teppa engka monro onromu, sabbarako, ningga messuroko tella. Iya kan? Ningga messuroki tella, karena kita punya kesempatan yang sama. Di situlah letak adilnya Allah. Iya. Bahkan parejenga addampeng. Perlu ipahang. De siseng-siseng wedding yajjulekkai foppanna tauwe nasaba meloki lokka yolo. De wedding yajjulekkai foppanna tauwe. Ini hadis. Contoh misalnya, majejje makkune, taddampengengngi idi eppaki to. Kan iyaro ku teppa engka to pole monri, pasti yase'na foppatta nola, nola. Iye, itu tidak boleh. Harusnya cari dulu di belakang-belakang atau kulo laddeki liolo sappai kuro makkeda, tegi engka lobba wedding wola natennya foppanna tauwe wajjulekkai. Iye, tidak boleh. Itu aturan. Iye, naccanna Nabitta. Kecuali kalau misalnya alena, contoh misalnya kan kada to makkedi, kan kadang idi biasa iseddingnge makkeda makura-kura bacata, biasa tu mitauki liolo, makkeda tassakka mai mangana diseppatujui. Kan harusnya minimal di sini ada tiga orang di sini, parejenga addampeng, tiga orang di sini tidak boleh memang sembarang yang pergi di sini. Iya, nasaba magi, inilah orang yang akan membenarkan takkala bacaan imam itu keliru. Iya, pura wa kampara ceddi masiji, anak-anak nasuro tatto ku monrinna imangnge, maka Allahu. Iya, jangan. Manengka anak-anak lipa tatto ku monrinna imangnge? Harusnya orang-orang yang paham agama. Contoh, berhalangan imangnge, tidak berkesempatan. Taruhlah misalnya makkeda, de naseddingi na keluar angin, to, rusak jenne'na, to, atau marenne iga imangnge. Maka ku de nafahangi carana, fekko sarana iselle imangnge, magani. Maka orang yang duduk di belakang imam ini, berdiri di belakang imam ini, harus orang yang paham tentang fikih, paham tentang bacaan-bacaan Al-Quran. Iro kelebihanna. Yare ku mau meratu mabela-belai, siapa saja, kita punya kesempatan yang sama. Apalagi kan makkeda Nabitta, Nabi nengge je mitai appalanna saf depan dan orang yang azan, tau bangnge, maka kita akan undi, igoccappa najaji. Ye, igoccappa. Makkeda niga si wettu bang. Yare makkukke kan. Nigi-nigi melo. To? Karena nasubbungengngi Puang Allah Ta'ala appalanna. Tapi coba nallenna appalanna. Makkeda nigi-nigi baccice bal 500 sebbu. Urasa ko 500 sebbu ya bettangi kapamu ya macinna-cinna tona bangku 500 sebbu. Pakasse melo toni. Iya. Tapi karena Allah rahasiakan, karena kenapa? Fadilah itu supaya aja tak bettangi. Hanya bagi orang-orang yang paham, bagi orang yang paham dan mengejar pahala, dialah yang akan buru-buru untuk melakukan azan. Termasuk saf terdepan ini. Nah, sini tamatakke selessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, kalau misalnya urusan lino, meloki sukses urusan linota, terkadang kita harus butuh uang besar, butuh modal besar. Sama misalnya, makkeda meloki, melo matommi kasi makkaroba, oh, melo matommi makkaroba untuk Idul Adha misalnya, satu ekor sapi misalnya. Wah, makkedaki ellinna sapingnge 15 juta. Sedangkan patungaki, fetuki to, fetuki, tak 2 juta sitengnga misalnya, itu pun kadang masih berat. Di, kadang masih berat. Apalagi memang naku alaleta melo tungkerengi ciddi saping. Sedangkan petuki ciddi saping, biasa berat. Apalagi kalau perorangan satu sapi. Ternyata ada pahala yang bisa kita dapatkan bukan dengan uang, tetapi pahala sedekahnya, toh, appalang passidekkana, appalang akkarobanna lebih maloppoi daripada appalanna akkarobangnge itu sendiri. Toh? Tegai. Contoh, nigi-nigi magatti lokka majjuma, idi burane, nigi magatti lokka majjuma, narekko defa gaga oni-oni, di saat pertama, makkumiro bunyina hadisna Nabitta, di saat pertama, maka dia bagaikan berkurban satu ekor unta. Ye, berarti kira-kira defa gaga noni masiji e. Yoloki engka napa ami. Ibetta pa ami engka, defa noni masiji e na idi engka, nilai pahalanya satu ekor unta. Di saat kedua, berarti kumoni ni masiji napa kita dafi satu ekor sapi, di saat ketiga satu ekor kambing. Mattaremani masiji e, massalawa ni. Ya kubanni masiji napa kita dafi satu ekor ayam, na kumenre fakkatobbae satu butir telur. Iye, tello. Tapi ini bukan pahala, bukan pahala Jumat, di, bukan. Ini hanya tambahan waktu. Iye, tambahan waktu karena cepatnya datang. Berarti itu kan naro. Kira-kira, ku depa noni masiji berarti kira-kira jam 11, di. Te 11 liwe-liwe cedde. Biasa kan setengah napa 12 napa mengaji masiji. Jadi ku yolona iyaro tongka satu ekor unta. Maka ta seddi ellinna unta 30 juta. Lebih mahal daripada sapi. Sudah jelas itu. Satu ekor sapi, mengaji masiji to jokka to mapperri-perri kan? To mapperri-perri jokka, berarti satu ekor sapi. Tapi kadang kan tali makkeda ki cina-cina pi, alena tona terlambat, leppang lalo si maccarita. Pura mani makkatobba te nappa lari tama. Namu tello manu de na tona gana runtu. Iye. Namu tello manu na appalang, appala jumana mani bawang. Engka to appalanna katobba to. Nafalanya ero. Nah, sini tamatakki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk zikir, ini terakhir pembahasan kita, zikir, iye sikkiritta. Iya ku defa tulle massidekka mega, minimal perbanyaklah zikir. Tapamegai sikkiritta. Kalimat subhanallah, iya ku yulle mui wekka 100 ku ele, wekka 100 ku rawengngi, maka bagaikan bersedekah 100 ekor unta. De tulle, Pak, namu mega duita de to tulle massidekka 100 unta. Ye, pada memenni. Ye, namu mega duita, de to tulle massidekka 100 unta. Tapi kalimat subhanallah, ye, nasa Nabitta bagaikan bersedekah 100 ekor unta. Subhanallah wekka 100 pele'i, wekka 100 to kurawengngi. Alhamdulillah, 100 ko ele'i, 100 to kurawengngi, bagaikan bersedekah fi sabilillah, kuda fi sabilillah, nyarang. Ye. Allahu Akbar 100 kali, Allahu Akbar 100 kali di sore hari, maka bagaikan memerdekakan 100 orang budak. Coba gare alebbirenna ero. Jadi, iyanaro namagello sekali pake iyaro sikkiri'e. Cicemi baca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar." Sekali paketkan zikir itu 100 kali di pagi hari, 100 kali di sore hari. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Maka mudah-mudahan engkaki matu lesu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala takkajenne'ki. Makkeda pole tegani ye appalangnge Puangnge, manengka mega makkue, na de nengka kasiya wassidekka, jangankan ciddi unta, jangankan ciddi sapi, bembe lagi de nengka. Tapi ternyata engka pappallebbireng barakka'na sikkiri'ta lokka ri Puang Allah Ta'ala. Bukankah Allah menyampaikan, "Wala zikrullahi akbar"? Zikir kepada Allah itu akbar, maloppo ladde appalanna. Jadi mudah-mudahan iyanae mancaji pappangessi lokka ri idi. Ajaki tafatturennu makkeda to mamase-mase makkasi iya, tau peddi makkasi iya. Banyak jalan yang Allah bukakan untuk iruntuk mate iyaro allebbirengnge, walaupun bukan dengan materi yang kita miliki. Hanya waktu yang kita gunakan menyembah kepada Allah, itulah yang akan mengantarkan kita mendapatkan kemuliaan nanti di hari kemudian. Akhirul kalam, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.